Салам лиже тиму алташты кундемнан илшыждене палдарышы тиму верлак. Россий Конституцийыш вашталтышым пуртымы шотышты юкломаш 2 июльышты леш. Цикын вуйлатышыжы палемден коден коронавирус шарлен кертмы лидукшылан кёра юкломаш здани кёргышты веле огыл, тыгак мобильный участкылашты эртышаш. Шке юкым шым кече жапышты пуаш леш. Конституцийыш пуртымы вашталтыш-влак илышнан тӱрлӧ шӧрынжым авалтат. Республикан пенсионный фонд ше икшыван еш влаклан ик гана тӱлыман лу тӱжем теҥгеаш выплатным пуаш тӱҥалын. Элнан лидерже Владимир Путин тиде оксам кумыт гыч латкуд ияш марте йоча-влаклан ойыраш темлен. 2 июньышты кокла шот дене ача-ава-влакын счетышкышт чылаже 5,5 млн теҥгем колтеныт. Тудлан йодмашым госуслуги портал гочын але пенсий фондышко толын возаш лиеш. Тидым октябрь марте ыштен шуктыман. Тылеч посна ешыш та кумыт гыч 5 марте йоча-влак кушкыт гын, нунылан кугыжаныш эше 5,000 теҥге шийвундым тӱлен кертеш. Но тидлан тӱҥ условий тыгай: ача-аван парышыже ик тылзыште илен лекташ ситыше окса кугыт дечын изирак лийшаш. Тачысе кечылан Марий Элыште лу тӱжем 5,000 дутла заявленийым пуымо. Республикысы тунемме вер-влак Российысы эн сай школ-влак радамыш логалыныт. Тыге политехнический лицей-интернат медицина аланлан ямдылышы тӧнеж-влакын рейтингышты коло кандашымше верышты. Тидым ыштымы годым школым пытарыше-влакын вузышко очно тунемаш пурымыштым шотышко налыныт. Тыгак тиде рейтингышты Йошкар-Оласе Бауман, латикымше да кандашымше номеран лицей-влак, Ломоносов Лӱмеш да Козмодемьянск оласе, тыгак инфотех лицей-влак, Йошкар-Оласе экономика-правовой гимназий, нылымшы номеран гимназий, Роем поселкысы шуко профилян лицей-интернат логалнат. Тидын нерген республикасы туныктыш да шанчы министерствышты увертарат. Изи парышан илалшы-влаклан кочкыш сату наборым пуэденыт. Ме пырля улына Российысы акция кышкарышты Марий Элыште тудым латныл тӱжем утла шоҥго еҥ налын. Набор-влакым кутлывич яш дечын кугырак еҥ-влаклан волонтер, социал паша еҥ-шамыч конденыт. Полышым пуымо годым нуно маскым, перчаткым чият да дистанцийым кучат. Тыгашке шотан пӧлекын акше 5,000 теҥгешке шуэш. Тушко рис, шемшыдаҥ, геркулес шӱрашым, макароным, пурсам, сакыр ложашым, шинчалым, тушонкам, кушкыл ӱй да чайым пыштеныт.